Mahamaya constituency angkang Jasamet Virwar athoi kangdang rohang Ling Road lapen Ajut Teron arong Pahar line lapen rongkang tui Ling Road kedo an setami Lunsing Teron ahin pen cepatir piponsi sen gravel atovar kaselam kepangcheng pon. Mahamaya constituency ben socheng dhenta constituency border along Jasamet etso Teron kangdai ronghang sarthi dogbi Ram Hansei Ajut Teron nongtham kro longbong kro darvel timung khorsim athoi anando Teron arong lapen mukasong athoi ka chehila atovar Ling Road doan rongbe rongthak anim somar lapen amikar arat thurpaksi Lunsing Teron hinpen kapin khat panatengsi Virwar athoi Ling Road doan kaselam pon pangching pon bomno. Pinpur pon me penangan ningkan apisi non puthot sen gravel atwar kaselam pon pangcheng pon nong la sojok Virwar athoi ra tum Lunsing Teron aphan ka choro lapen aning kangsam chepaklang pon ito non nili karja ba bangke lake chai Teron rong la bangso Ling Road la punat bangke klobor alang sun ke damanot thulo lapen lapu ke socheng dhentra constituency lo la bangso inglong par lo pulote socheng dhentra constituency lo lapu khorsim athoi lapen mukasong nongnam kache thangklong mukasong lapen khorsim athoi ara tum se punat bange dolo la bange main Ling Road lo denarong paru khwa hi thi jong si damji pulote la bangso Ling Road si dagarat rongberong thagarat tum chehlar lo la bangso atovar mangke nili paklang poning tung mangke la lo la bangso atovar penang ana ningkan pen langbung langter si dag rongberong thagarat tum ka chehlar nang ke sukyun e pen chenglok school lo charli pen chenglok penang anak kisung tekolong lo stamel ladak local emisi Lunsing Teron mati Karbing Thomas Council Tourism Department in charge alangli kemat ha kemesen lapen alangli kapor iponsi labangso PWD scheme pen non penangan labangso aluthui alang itu dilihirong sepilong palelo saben non labangso towar PWD pen towar ki nak semar miangko order alu long li angko rongberong thak raratum school ke dam ke bang pen kesu kyun e an so se ke chelat commission ji aphan alang li pingkhat ponsi ladak local leader tumben PS president tumben chingwa chingsai si labangso atovar pini ban patumi pen pini alang li tum rongberong thak arara tum thurpak dak chai Teron arong arara tum thurpak rongberong thak arara tum thurpak si nimarli tum ben daga mekar tum thurpak si labangso tovar kaselam pon pangcheng pon lo alang litum la bangso atovar non ni marlia tum thur paksi alang litum pedapen patumi pen alang litum la bangso aja mek deng polo choro reun e alang litum ni marlia tum News report Bikram Teron Karbing Long.